Madala sacabanga sawuvela isihlwele sakathatha sakwandayeni sakwangqunu sakaziqeleka sikacabanga sandwendwela umntana kule nkundla abantu abadala ngexesha sacabagusha waphuma wayemkhathweni abantu abadala ngexesha kecabagu ukamela ukhokotha joba womntu omdala ngexesha bacabagusheni bonakala nikwa iziphiwo zakokwaba umntana ngexesha bacabagusha ngokuba mambondo somgacela abantu abadala ngexesha lecamagu athi intsimbi zakokwaba ngexesha lecamagusheni phezu kwesiphuthuma umntana ngexesha lecamagu athi umgacele phezu komkhatho othexwaka ngexesha lecamagu athi isimbo sakokwaba abantu abadala ngexesha sacamagusha ekubonakala siza kule nkundla ke bosukwini abahle ngexesha lecamakwini ekubonakala umntana bethiwa ufuka abantu abadala ngexesha sacamagusha namkhupha ngaphambi kwexesha abantu abadala sacamagusha elimiswe ngamampondo abantu abadala ngexesha sacamagusha kodwa nina nathanda nathi niphuthumile abantu abadala siza kule nkundla ke bantu abadala siphethe impepho sizawunibiza mbombo sole zehlabathi ngexesha lecamagu sisithi sondela negazi likamamsukwini bantu abadala ngexesha sacamagusha phathi silawu sakasukwini sakalawu sakadibasa sakanjabovu ngexesha lecamagu phethe umqombo phethe intsipho ngexesha lecamagusheni phethe umphando bovu phethe umthando omhlophe ngexesha lecamagusheni phethe icuba nematshisi bantu abadala ngexesha lecamagu siphethe impahla kamhlekazi bantu abadala ngexesha lecamagusheni siphethe intsimbi zakazenkundla abantu abadala zacamagusha athi mamnonkundla athi mamnochani ngexesha masicemagusheni athi ngoku uzomqhuba ibhekile te nkundla katata thixo ngexesha kecamakho athi usenzile isicelo phezu kwenkundla kamama ngexesha macemagusheni phezu kwenkundla enenimba abantu abadala ngexesha sacemagusha ngoku uzowuthatha amandla kule nkundla ithwaselayo abantu abadala bacemagusheni emnika intsimbi kule nkundla kasukwini ngexesha bacemagusheni yathi makaba ligqirha umntana ngexesha thixo ngexesha sacemagusha Simcela uba makaphileke umntana. Athi umzali xa emcocela Thixo wam ngexesha masicemagusheni. Athi umcengele isikolo Thixo wam ngexesha masicemagusheni. Simcengele amadoda azawucoca emveni kolo msebenzi umntana ngexesha sacemagusheni. Onakani imisebenzi yonke badala ngexesha sacemagusheni. Samucenga kule nkundla umntu omdala ngexesha camagusheni. Sithi sekudetha ubumnyama mhlekazi womhle ngexesha macamagusheni. Uze ukhululeke ebomini bakho mntanam ngexesha macamagusheni. Khona ukuze uzokwazi uba ngumntu umhlekazi womhle ngexesha Ngoba sikuthatha umncinci mhlekazi omhle ngexesha macamagusheni. Kodwa ngosifuna ukukhulula mhlekazi omhle ngexesha macamagusheni. Sithi makulunge. Sithi makulungele kule nkundla katata komhlekazi omhle ngexesha licamakho. Sithi makukhuleke zibophe kuleyo mhlekazi ngoxesha macamagusheni. Khona ukuze ze kukhanye phakathi kwale nkundla mhlekazi macamagusheni. Thoncenga kule nkundla ngexesha macamagusheni. Sithi mamnampondo. Amuthatha Thixo. Sithi umntana wethu Thixo macamagusheni. Athi menze umntana wethu Thixo macamagusheni. Athi umenze igqirha kule nkundla abantu abadala zacamagusheni. Khona ukuze sikwazi umsebenzisa kule nkundla mhlekazi ngexesha sacamagusheni. Ulandatha nalathecenga. Abantu abadala ngexesha sacamagusheni. Samucinga kuhle basekhaya Thixo ngexesha macamagusheni. Sinikhululani bantu abadala ngexesha sacamagusheni. Athi ezibophekileyo phezu kogadi lomntana ngexesha bacamagusheni. Singakaphilelwa mntana Thixo ngexesha sacamagusheni. Sakathanda. Sakangqungqushe. Sakafako. Sakwadakile. Sakwandamase mama. Azinkundla yakwazi ntoni? Yakwalawo. Yakwadibase. Bathi basebenza abantu belikhaya Thixo masicamagusheni. Badala belindele lisuku Thixo ngexesha sacamagusha. Kuba lo mntana kudala wonyula phezu konkundla Thixo masicamagusheni. Bathi sisa umntana wabo kuba Thixo ngexesha masicamagusheni. Athi umthambise ngeoli phezu kwenkundla zakoko bathi Thixo masicamagusheni. Athi umwisele intsikelelo mntu omdala ngexesha sacamagusheni. Hallelujah.